Masak kau ni. Mo, Mo. Cari ke aku WO, Mo. Aku nak nikah lagi. Aku sudah dapat bude baru. Abang nak nikah lagi? Wih, Bang, kasihan, Bang, bude, Bang. Ah, the best. Dak katek yang ku takuti di muko bumi ni, Mo. Nah, ini duitnyo. Kau cari WO-nyo, eh. Nah, ini dak apa-apa. Sip. Eh? Oke. Tada! Bang, aku sudah dapet WO yang top di Palembang. Apo, Mo? Requeen WO, Bang. Mantep itu, Mo. Nah, pas nian, aku sudah ngajak janjian marketingnya, Bude. Bude, bude, pala itu bude. Kau ni muka udah jelek, nggak ada uang. Apa modal kau, Bang, mau nikah, Bang? Pikir otakmu itu, Abang, Abang. Nantikan dan kunjungi booth Requeen Rumah Pengantin di Palembang Wedding Festival 2020 season kedua, tanggal 29 Februari sampai 8 Maret 2020. Dapatkan promo diskon dan promo-promo lainnya. Dan akan ada souvenir cantik dari kita.